Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, hmo no kuv yuav rov qab los muaj ib tsab xov xwm rau peb sawv daws tau mloog ua ke, tau paub ua ke hais tias nyob rau peb teb chaws Nplog no, kev sib tw kib las lossis kev kheej qhaj kib las nyob rau hauv nkas mab has kas kib las los nyuam qhuav cav nyob rau nab qhuab loos Vias Cas nyob rau vas thib 12 txog 17 dhau los ntawd, hais tias nyob rau hauv peb teb chaws Nplog no lub xeev twg yog lub uas tau cov liam ntau tshaj plaws. Nws muaj liam qhas, liam nywb, liam thoos, nws muaj peb lub liam no, hais tias nyob rau lub xeev twg nws xav maj yeej thiab tau cov liam no ntau tshaj plaws nyob rau lub xeev twg. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws yog nej xav paub thiab no peb sawv daws peb mloog ua ke tau lub sij hawm no. Cov xeev nyob rau peb teb chaws Nplog no mas muaj tag nrho txhua lub xeev tab sis kuv yuav muab hais ua txij li 10 lub xeev uas tau cov liam ntau tshaj plaws xwb, rau qhov yuav muab hais tag nrho cov xeev nyob peb teb chaws Nplog ces nws ntau heev. Ces yog li ntawd kuv yuav muab 10 lub xeev uas tau cov liam ntau tshaj plaws coj los rau peb sawv daws tau paub ua ke xwb. Lub thib 10 no yog As Tas Pws. As Tas Pws no ces nws tau liam qhas nws yog tau peb lub, liam nywb ces yog tau ib lub, liam thoos des nws yog tau tsib lub, yog muab luam ke ces nws tau cuaj lub liam nyob rau kev sib tw zaum no uas yog nyob rau hauv xeev As Tas Pws. Ho thib cuaj no ces nws yog Luam Phab Npas. Luam Phab Npas no mas xeev Luam Phab Npas ces liam qhas ces nws tau peb lub, liam nywb tau peb lub, liam thoos des tau plaub lub, yog muab luam ces xeev Luam Phab Npas tau 10 lub liam nyob rau kev sib tw mab has kas kib las zaum no thiab. Ho thib yim no ces nws yog Xias Khuam. Xias Khuam no ces nws tau liam qhas yog yim lub, liam nywb yog yim lub, ho liam thoos des yog 14 lub, yog muab luam ces Xias Khuam no nws tau 31 lub liam nkaus, txhais tau tias Xias Khuam lawv kuj keej kawg nkaus li thiab nyob rau zaum no. Ho txuas ntxiv no mas yog thib xya no kuj yog cov kab xuas poob kas khuam xab ngub. Cov no mas lawv tau liam qhas yog yim lub liam, ho liam nywb nws yog 10 lub, liam thoos des yog 14 lub, yog muab luam ces nws yog tau 32 lub liam nkaus, txhais tau tias pab no kuj lawv kuj keej kawg nkaus li nyob rau kev sib tw mab has kas kib las zaum no. Ho thib rau nws yog Cas Pas Xab. Cas Pas Xab no mas nws tau liam qhas nws yog yim lub, ho liam nywb nws yog tau 12 lub, liam thoos des ces yog tau 14 lub. Ces yog muab luam ces Cas Pas Xab no kuj tau liam ntau kawg nkaus li thiab, kuj yog keej kawg nkaus nyob rau kev sib tw mab has kas kib las zaum no. Ho txuas ntxiv mas yog Vias Cas. Vias Cas uas yog thib tsib, Vias Cas mas tau liam qhas yog cuaj lub, liam nywb yog 12 lub, liam nywb yog ob lub, ho liam thoos des yog 14 lub. Yog li ntawd Vias Cas no kuj yog tau, yog muab luam ces nws tau 19 lub liam nkaus, kuj tau ntau kawg nkaus li thiab. Xab Mas Nab Khej, Xab Mas Nab Khej ces nws yog nyob rau thib plaub. Xab Mas Nab Khej ces nws tau liam qhas yog 16 lub, liam nywb yog 25 lub, liam thoos des yog 23 lub. Yog muab luam ces lawv Xab Mas Nab Khej nws tau 64 lub liam nkaus nyob rau zaum no, txhais tau tias kuj ntau kawg nkaus li lawm nyob rau Xab Mas Nab Khej. Txuas ntxiv mas nyob rau thib peb nws yog Qha Muas. Qha Muas mas xam maj yeej tau liam qhas yog 18 lub, liam nywb yog 17 lub, liam thoos des yog 18 lub. Yog muab luam ces tau 53 lub liam nkaus nyob rau zaum no kev sib tw nyob rau hauv nkas mab has kas kib las. Thib ob nws yog kab xuas poob kas pab thej. Qhov no mas nws tau, pab no mas nws tau liam qhas yog 29 lub nkaus, ho liam nywb nws liam nyiaj ntawd mas nws tau 22 lub, liam thoos des yog 39 lub. Yog muab luam ces nws tau 90 lub liam nkaus nyob rau kev sib tw nkas mab has kas kib las zaum no, txhais tau tias lawv kuj yog pab uas keej kawg nkaus li lawm. Ho txuas ntxiv mas thib ib no ces kuj yog Nab Qhob Luam Vias Cas. Nab Qhob Luam Vias Cas no mas nws xam maj yeej yog tau cov liam kub lossis liam qhas mas tau 32 lub nkaus, ho liam nywb lossis liam nyiaj no mas tau 26 lub liam nkaus nyob rau zaum no, ho liam thoos des nws yog tau 47 lub nkaus. Ces yog muab luam ces Nab Qhob Luam Vias Cas no tau 105 lub liam nkaus nyob rau kev sib tw zaum no. Yog li ntawd tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau peb cov xeev uas kuv tsis hais no ces nws yeej tau liam thiab tab sis nws tau cov liam uas tsawg dua cov kuv muab hais no los lawm. Lawv tau liam me, tej lub xeev ces nws tau tib lub liam, tej lub xeev ces tau ob lub peb lub liam xwb xwb. Nws tsis muaj cov liam kws tau ntau li 10 lub xeev kuv muab hais dhau los no rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Li ntawd kuv yuav muab daim tab los sis daim ntawv tiv cov lam dav pab thej, lam dav khuem nyob rau hauv peb teb chaws Nplog no na. hais tias peb tau peb lub nyob lub xeev twg peb tau cov liam ntau npaum cas kuv yuav muab tso rau tom nraub qaum no. Ces rau peb sawv daws tau paub, nej nyob rau lub xeev twg nej kuj mam li saib raws li no, hais tias nej lub xeev nws tau liam dab tsi.